Chasalo Believer Eastern Church ni luajimung bai Hope for Children Child Care Project ni bisingtwi Khumulwng Dukmali Hati amchaio khorok 94 cherairokno chamung bagwi chubachu khlaijakha. Hayung gwnangwi bemuk coronavirus ebrwma bai khorok rasai rasai borokni langmano arikha. Tabukbo kwbangma sakham nogo sak naijagwi tongo. Coronavirus ebrwma bai haste gwnangwino lockdown saklaimani Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Lockdown ni jorwi tong kosong lukurokni simi chengwi samung humung khai chanairokni bisingo jwngjal klaimani nukjakha. Omo hai birmani jorao hasteni montri okra Biplab Kumar Deb juda juda motha thwngrwng bodol kha kuar lukurokno koimung narwkmani kwrwi lukurokni samo bwcharnani bagwi. Aboni bisingtwino jotono chubachubo khlaiwi phaimani nukjakha. Omo haikheno chasalo Khumulwng Dukmali Hati amchaio Believer Eastern Church ni kaisa project Hope of Children ni bisingtwi amchaini rwng swrwngwi tongnai cherairokno nangkukmani manwi khwnwi bagwi chubachu khlaijakha. A salo phai manjakha Tripura Believer Eastern Church ni Bishop Anil Mor Philemon, Belbari Block ni BIC Chairman Ganesh Debbarma, District Level Khumulwng ni Reverend Father Bishu Debbarma, Agartala Believer Church ni Father Sujit Debbarma no karwi mothani kubuni rok. Khapangni takhuk tei bukhuk song, tini chwng Khumulwngo chini Hope for Children, chwrairok bai ma phasongnai chini neta kotor adong chini Ganesh Debbarma tei bini pal song bai chini Khumulwngni father rok bai, deacon rok bai, chonghor rok bai baksa pal baksa khe kaisa naithok khe o pandemic coronavirus ni kha bacharmung yapharmungo chwng manjak phailaikha. Jotono belai hambai rwo, swrang chakino belai hambai. Phainai chwngno norok bai baksa malai rwnani lama kaham khlai rwmani bagwi. Tini o chini chwrairokno chwng just chikon tei khe nangmani noita gift, mairung, maikha, thok, dal, alu, abo hairok bakjakha. Omo hai khe chwng kwbangma jagao bakha, tabuk bagwi tongo. Omo kaisa just malaiwi khabo bacha rwkha. Bahai khe omo hai chwngno porinai, ma phasong bahai khe tackle khlainai, chini thinango chwng tei kisa bahai khe kaham khe thanglai mano. Abo hai koromtwino chwng yapharma bisingtwi kuthumlai mankha, bo kaisa fellowship bo wngkha, tamni khe fellowship khlaikha hwnkhe chwng kha torwi mano, kha thwi tongmani kha bachalai mano. Omo baino sara chini Tripura ni kami haba dolio je kono jaga phano tongthung, kaisa kha bachalaimani kok se, mohai tong jora hamya phano kha ta thwidi, kha ta baidi chini bwsarokni future tongo, a future o chwng seriously yapri boklai tongna nangnai, abo se kok kotor. Tai chwng joto surilai ma tonglainai, mansak yagra-o kha bacharlai, kisa misa yapharmani continuously ma thanglainai. Ao khapang takhuk bukhuk sal din sal agini hai wngliya. Mo tei bwswk omo hai thangno, haino hai teibo tamo phaiphino chwng sai manya. Hayung sakao chwng kwthang tongsa, chwng omo hai kheno chubalai ma thanglainai, tai tiyar ma tongnai aboni bagwi hinwi chini norokno kok kwcharwi hambai yapharwi ani kok kisa tini sai narwkha. Chini Believer Eastern Church motha level o bakjagwi tongo. Je jagao chini yang romni Omorpur, Silasori, yang Khowai, Ambassa, Kanchanpur, Omorpur, Roisabari, Bishalgarh, Simna, tini Khumulwng, omo hai kheno chwng prai 20-25 hajar borokni thani o bakjakha. Chwrairokni thani almost 1200, 1300 jonono bakjakha. Omo hai kheno bwskango bo chwng teibo podre pod khe phina bagwi uansugwi tongo. Kaham kok khe abo se. Tini bwswk bakjak hwnwi? Tini 95 jonono rwjagwi tongkha, baglai tongkha. Poito khainairok borokni uansukma kaham uansukmung bai taisa tini chwng oro mairum bakphini phaima bagwi ang belai khe hambai rwo borok je o jagao jara kubui kubuino nidi hai khe chukya bigra khangra bo haino borok basai khlaiwi hai khe o jagao borok je kuno oro school bai just tuition khlaiwi ang kheno borok tuition khlai tongmani borok obo hai parents no borok je mairung rok baknani baswk borokno khlai tongma bagwi ang belai bwkhlai hambai rwo. Boni bagwi ang kubui kubui no obo bororokni uansukmaya obo kubui kubui no maya gwnang chini Subrai Jisu Khristo bo bongni saka tei hamari phan rwui bini mohima hinwi ang puito khaio. Boni bagwino tinini bisingtwi ang teibo diyainai, teibo surinai je obo hai mohamari wng tongmani jorao maya gwnang Jisu Khristo. A salo abono karwibo Ujan Pathalia amchai Bongsibari center o bo chubamung khlaijakha.